Mwanchwa otangerete munyagetinge ase chingakine ande boniga nigo na iriri bageriga ya bene nase okugusukuria singa kichiga nabo igo kwarigania ase ogendete kurigiri munyagetinge ase chingakire chiga nabo igo nigo na iriri bageriga ya bene okwarigania ase omurubiri obwenkwana ya bene murubiri yonya ko ukwanira tingana nabo igo amangana ao igoro yomanyi nabo igo tonya ko togosemania analia asogosirana muna abantu bamwanyagetinge ase tuabeta Ituko rero ni gombe geto musingi one asunya ko to kwanire nkwana ya bene tunya ko to kurigereria ngabono chinga tikero chiabeire wono twatwarire omurayi byenso nyare ko bagagwa kwa mabuto nabo gotianibwa abosyo bwa bakenya bonsi nabo ko egwa libagali ukura Kenya sentu ndende emyaka 5 ekikere ngangita ke ironya ko bago ko chumutuba ironya ko bago kubeka umurubiriyo bwo musingi bwa magenderero nyare ko bakonyegeribwa aso musingi bwo kumusana kwa siasa egati ya nasa amuna Jubilee ase chikura cyanya ko bakigwa kwase cyangwa kitanya ko bakigweta itukolera ase meseito ya enkwana ya bene ni gomo bwate omurayi nabo igo abange bamaete buna Steve Arika nabo igo tujuna ko tukwanira amangana yiga asobwagare nabo tunya ko tukirigera ngangi kire tokore abasaye abangina muna bagaka irinya ko bekumukeri gusiye ito igoro ensemo nabo yo kwebeka ngena asogo chikunyara ko ba atogosirwa atari ensemo yo kaburwa seseka nabo igo nkikeria kiranya ko yo kurwa na upinzani tunya ko tugotwara serikali ere neri tina rikomu ozukia abakenya buchimutumye wono sanu mwishimiwa karibu sana se mwanyegetinge asumuruguri yo kwenkwana ya bene buri tukuri igoro unotonya kuba tukurigereria ase chibicha ngonya tukobo gukura ukugwatana nabo igo sherekea use ekaranya kuba gwapisha umurayi benso Uhuru Kenyatta ngonya kuba kwarigania eshere ase enchira ya bene asorgongo rwa gusi asabari batari kunyara kuba wikana iro banya kuba sherekea ngiya gigere to munguso yiga agonya to gukura umurubiri yiga ase nsemo ya kisi nembi amano no maene kera tote tegukirani eire twatabantu chikura change tutarashinasta eina ndo magokole ngiri arenge party de president garra ikirani ire gukatolikia keki abantu baito baiche ikera Nairobi nkwaro tubune bantu baichiro na chikura chire gusigaiga ga kwana na baminto aba professionals pa Nairobi gurwe kora una waziri Fred Matiang'i Susan Muchache awa Dr. Birudu na abande ekomite ngima mwaka Nyakyongora Moses aba ntumbale barenge boarding station agents kurukere board wantu karra barabuti gabayichamo kurukere constituents abantu bake tunganamo tunywa soda hamo na ndi totengamo ikyara n'ubugui twari gucengera ikyara ngana njengana tiniko ende Nairobi tigambere nkagaiga tucengina bwamo tukabeke TV enene sana ari Nyabururu Nyabururu Teachers Training College egere abantu bitu bagacha abagaka abanyina n'abasaye tukacengera ari tukemyamo nakoro kingo mugusi imbuya mono eraundi yejiga nirwo kubwatisia eserikali gose serikali madini tukula tumia serikali bantu bairanga serikali gono yani kubwatisinga ningore irobo gambi atokonye buno mugusi akarwa bonya ko kurigereria so musangerekano uriyo bon tari bonsi barenge bajubili barenga so musangerekano ngikwa ngetambukire ko nonya tukaya ko boko imukya so okoba okobeka no na abande barase kubwata no kungao ko babekera nime nawe bona so okurigereria ko bakonya se birangira bucengera litukoliti ari antwarenga bajubili boka ntwachigete nabo konya barudia chinga kichi tano gwatenga jubili ya hizi president nayemo asense yetu ya Kenya ntwara ntete no nyimbalia twari gusindana nabo korento bwanchani wono tari ubwatokie ngakitoko bwenya ensi yetu ya Kenya ase uburiro bohoro bw'abantu kogechana ng'enchino yuraira nchino yuru nakinaro chenga bono nkwaro chalia abodi mungotenga balenge n'abajupiri ngotenga balenge bakurwa bakubura bano kikonye toko buna
onye nkwambua ngoko goko iko naitira bongo tebe abantu igitari ngakio gwatagi no mheshimiwa Raila Amolo Odinga otemire kuriyo bugambi kwigirira sete ya Kenya niria abakenya bataramuitaba muno kubwa Uhuru Kenyatta igo nena gotamara amagania maya ututigane ndoto ya itarekerana lakini bono ko Uhuru Kenyatta abeto mugambi engo musabanga tigaike tunganamo abantu bonse tokole egasiamo nande tuganye 2022 akero gukwana Raila onyako bagakurwanira ense ya Kenya mungana manyako bakurwanira nabo igo n'abakenya batara mwantirana umufuasi atari kwantirana nkwana inga n'abakenya batara mwantirana because kero korora chintunde nchiga okumirana kwa beira arroyo yango ngaki process yo egento cyane ariko bakubunu waiga ingira abantu ba process yo gwake kura yanyari ko baki kubunigusana natango bono ne kwapisho konkwarenga naro bararigiriye process yingima nekyombe kiri gwake sikura ngakango ngyaro ngeibo chikura chimwe gwakugenda tumwe koranga president ingiyane yani president yo choruneri kuringana no kukwatana kwa nasa ondi beste yo nyako bwanchira nengo bwiruke bomaene ekere process ya rengembe mheshimiwa Raila mbachete koti muchachi maraga akaranga kwere process nembe yarenge akaruari chikunga tirorerwa unakagerete round yo kwirorerwa singinjaba gusiko nyabachire bona souru akaratari kosoyegeti agaseru umupira pono mangana processing anembe na nini njarengo ikigererega sarendete mapema igo bono nyo sarendete mapema igo process yo wakachikura tirimbe koteba rende yekogera asinate abangane erorate miri kwegera no itu isikoboka igonyo ole muntu teyukora gupinga tukumenya igora ari tunyore no reira tahiyo kora abonge bindene kibyaba no toko okora igone rekare ense meri opposition yagonyo ko minyoka tigaminyoke igento kumusaba ari nda abantu baitumba kwa banyi una bachakire gukwa asichinga ketiga kiburuburu n'abantu baye bari bakonya ukwana kire biti media ngawe kabantu bakunga ubugambi bumanyi guca tigabara ru abana babo barakwa ubugambi bumanyi guca guca oyigo egergonya ko bato kubiri dituko riyo obwapishwa como president ndonya ko bato kuriria mangana mangi unabono okumusana kwari ngorro egati ya NASA amo n'abasigari ekirete abantu gusiri ubuzima bwabo okumunyoka ni kwari ngia sensemo ya Nairobi na boyigo ngambata kiri kunyara ko bakora umugutano mbata lite batebete ne memorial baguchiko kora y'abantu bari banyatko bagusira ekero mwishimiwa umuteneri weke okubatana kwa NASA Raila Odinga ari kurwa America gusikinse cyangwa ari kunyara ko bagakwa ari ganugocha Kenya bantu bari banyatko bagusira kurinde boneka baguchiko kora memorial yiga yarekana ne president ngwapisho yarengase getijya Kasarani bari bakugenda Jakaranda kuminyoki gukora kwarenga aliya umubaro w'abantu turanyara ko gukwenekirwa kurinde asebone yo tugwa n'abantu bari bakweteka arabatatu muntu yoma mu mwana yamo anyako bagwa ko masasi okumusana no kuyiga nande asomusingi buna Raila umunyeno nyako bagoteya banga atari gutambua uburayi bwa serikali rororo asenge ncunga mirobirite yere mironge kweneki uburayi ubwasi okubanya ko boko basense ya Kenya na nayigonere na kerengero cy'ubucugwa pisho tari 12 cy'umutinyo December uwapisho karogwiti n'ikindi tucyamugaso ndo itabani ngwapisho ngo kare Kenya kegera machika yanga geretera irabanya idetiri ya prime minister jikondi iyo ligote banga ji president ibere chapisho Kenya taraba president kyara ntumake chikura ka sarenda igo ga kwapisho nchireke andis turate bonye no magoko buchiko bikuru kanisa bishop ya pastor ande kero kwa gwatiri ikiraswatiso kwa gwatiri amachiko kwa manya gwikera poro ratu meteri chikuri wakiru chikura igo gote banga ngo cyari gutianirwa rero gwikari ginchira kunya komenti ni chikuru gwiti abantu ababaye ikyara ngwaroje bakumurama nga ikyatakirete kwapishwa igu akateneni kubalenta angi gwikabate abintare 12
nande goika anyigusuki ngora abantu rende mabiri ate okoragi ate okana igonere chirichiro chinchiyo nukunya kuminyokani ukona basigari na nini nata batenga risasi neri matigareti igobona akire mwaya abantu baye bandi basikunyora stress Paul goikari ginganchira kigunya kubaira ngora nichenga pishe nichekore kega memorio chimbera na iro batindike nkwaro cha baibuli baba nyene abana abakwetegera batanganye igo igo memorio nabanyene bako banga nenzi tomanya kugenda igo kyagera kwigweteri tangari no kwapisha ili akabere bagacha memorio igo bintebyo mbiri byo kwenyago kwanira ana manto bakumubwate egere nabaragumba kumanga kyaro nabano kwaro chabande bakolera igoro nga papa watutigire waeneri nyamu abana nini ukaba tenga ya nomale munge nane tare kuma binikate kinkaro tare kuma mbiri weka ndabasukuti tare tindi chinkoro tinipira nayo herdunya kuba togonyera tukwane mururiwa wenkwana ya ben turigere lingo bona yanyarekanire siasa yigaya nyare kuba gutwi kubaganense ase arakabere gose chinsemo au munabona bugesabu banyako bogo soimi mono aboigo kero umuntu ateni nase umusingi wayo w'isiasa abantu batenire nabo gutwara stand chinkong se wayo tonya kuba tukurigereria abali abagusira abose no president Uhuru Kenyatta nabo igo bali bagusira umuteneri bwo kubatana kwa Nasa Raila Odinga abasemia babanta babere kusuba abarabia abaraya babere nigo bakurwa obosemio bokonsana bukiasekero yomo kulingana naba abamanyusira abantu abange obosemi kwa abantu abanyarko bagosemia babere agwagederi bakali atokire gatia ngakango mbati kuba bayikaranse bayigwane uko musana no kuiga kwa abagwatani bo wejinseme ekibere akora nginkoro musingi bogo tarcha mu kwa bwango mono nyuma ubwa pisho kutare ngo nyarako bako base serikali to kobi igari no ni chikanisa saitani tayo koika wikoto komonto kugupinga tigire saitani otuchalete igari ngirire ikaya kotera paka sauti saba Jos pia gotera anda gatakoba nimono akachaga iga na kike ntoma tinga saitani naro abapasa na kwa bereto bishop reverend kwenye kukanya chingoro chabantu na siasa to kukora siasa yemo inyarekane ekogera none kero gwaki umupira ugweserera wa mupira turi gwansi bashabiki mono iko okoyikwana kugwana pinga kebegente kemo inegas utatika no goteba abantu bayingira bali bagu support president niriya magendera nanyare ko oskoya kogera no nyinyomba yubatabana teri bonsi bawo kugwera kabisa daro ukora pinga ngekenge ko atigiribuya ngiribu to badanga mwana itari yo ngo kuba kugupinga igora kitwatenga ki abana bonsi nabaito babeire bono abakenya ase president era yamo igoma chiko nga yokubaganense aitaiyo lakini ibirenge by'abantu birobyo wikabira bibibo ndoko bikana bono karturigiretiye chinga ketiga bonega sikuchumya ko bagibo chaka usikuriria ati gazete nabo igo bari baraba manyura siasa nigo batebirenga elasi bono mu president yabwate ere gotu mutia eno kubwatanya abakenya yari kunyarikana ayo kurobo semi uyu kuwatanya abakenya ngai kanga chakira tari president yabwate tubwate 20 eke kigoro kwara dinabo tanto bodi yamuna jubi ndwatenga tamu tukari eke kyamu nabandi baguchaka igoro chinto ntuchayiti kuwatanya abakenya iyi negasi utakere gukora ntintakere gukora ndirgo tigeranye president yo ko nkoko bari president twensi wika tochamo na kugotenga tabia abantu ngabona utari ugwato nka Jubilee the president na yemo na ndi bona ero chori and utianiu oiru chingurukiriya cyokora ense na arwete promise mnabona tena tu na charangeli y'umushimo wa Raila
amubuli nekitogo chambo ekiagera natebete nga nali tayari kumuombera lakini keratiani ono natiani tigu ninde no marenga naja muombere jana rene na tete bantu baya banyole gasi beresa to ono kyane rutenirete na bayu na bomole mbugunya kulikiwa siasa jichi nyingi chingine chenchara like wasi bali amabera amange kwa mera wanti iko bano kulinga ki ikombi ne kiri ko bagato ekogera nande ngo tebi president nonyi bagira chikura uchuwaka taka ni visio banga bagira waka chikura tikaba konye akonye kenyingi mabalance lakini aingili gocha kusimo nikigero tofunya ku balance ro bitomo kabisa wol ayekero usiye anyakoba ngwarari ntunde ntangani ryo gwakachikora nyuma konya ekigambiro tatu tiraro gochoriguria usi tutabe county ya Nyamira nja bete rank dinga nja ndangane zana so gwakara chikuro huru abo yigo sikurire county ya Kisii na ile tana punja arengi igoro uko gusiyengi manya ta kwa support umusike huru Kenyatta bono enyare kaniro utiani uko bumura igwense nkioro chega ingia bagusiba expect ko se ingia bagusiba ro chikutu mutu ari keranya ariko kwa gutiani ugabo no bono gati anigu iga mangana bunda yobole bona sindu tagetega ndigo twagasmikira mahoga ibintu ne beach party tukwanikira bimanyite bono nainde turanyora tigasi kituruke mutu tigasubire kire cyo gusesa minister ntubwate para stato mente ino waziri matiang tubate babuzu serimo cyace bamento madaraka nabantu bandi tulikiruna nabantu bandi abaye asese kali kyagera national government igibwate 85% account igigocha 15 igo asitwasimegete mbusoro yetu na sato igo bono mugusina tegetenga konyora ingitokoria gwetere mbego yetu asimegete ekero urigererete muno oso account ya Kisii nigo ebwate umusingi bwa support use abarai bari banane bayase county ya Kisii tutebose no mo senator mo women rep mo governor mo deputy oye niho baraso kubwatana kwana sana muno ase enkyama gya ODM igo norocenga mbachi kworo bichinkoro cya baso kunyarko bako norogo konyi kubari koleta abantu be county ya Kisii amona Nyamira boigo baraimba ya bale ODM nanu mugaba noito irnigali achirete county murigiriri buya uri gare serikali mubero utatiga okorire gasine serikali imyake yonse imyake mingi na serikali mubero na system utatiga bondo rinde asinge nje iki ticket yechigo gocho kwara egwa kwara ngo sato kwa egwa kwari ginga kayo koraki kayo gochira no mungaini yale nama tenga 85% matikaritero ekari chiba serikali ya sikire boza bakomanga serikali tuboto kere omokonyo mangi numatero muntu be serikali si mbale protected ne serikali okunganya kuliwo kwenyorere ticket tukubanga banganyire igo usi nane ngagirete na mbakagirete nga mheshimiwa Raila ngotere na tatenete ona tateneti sababu nera bako matabinga mheshimiwa Raila tateneti kandi tukubatese bono yo utiani wekegera itukondi none limona antebi kwa rutina no mugaba no gweta ngamo uru chikura use modebise ngamo by the way mbakani usiba tigirete ngaki abantu amua igonye mbatagete kangamba ndio ndo boycott bateba nga gusiantu wata opposition mona yo ni mwana yo kwenyo ye na mangana abantu akunya kuire chi propaganda titayo antu bonse wandu mate ordinary president ngwa nere gavana tigatuatira neto palega siamu ke na baro ekogera aria creo que liga gavana odia Kiri gavana. County gavana. County 45. Ya tagende nero. Lakini ticket kolini nero.
ninjira abantu bari gati bona nagusiga iga bara abantu baje kitiketi awa baka independent yeye na wana mheshimiwa macho ne ria mwili ile NPP kama kia ile ndio mheshimiwa kwa runga professor Zado Kogutu independent kandi kiumbora aba ngaini na ndimbari ya serikali macho wote no ala kwa serikali system ngari igo gusindo cha percentage kigato chamo tokonye mugusika burayo bale bonse barobisi batete kwanga kibago tigeri tariya ahali na kibago suki kusikuru point A go to B kusikuru B go cha A usikurira kuna muchokisi no bwate ebisaku au tubwate abayikoyo tubwata abagere tubwata abaruya tubwata abagusi tubwata abasigisi nemu wanda ugonse paka abayindi mbalema iyo kwangera likere litina lyo gutaba okwegurwa buru endindi mono umuti obusongo akini goti yaba iri ya siasa ya igusaiga yabasaya ende yasira umurembo bagakira umuntu ari ibintu byaye ubu gero compare ni town kindi muna Nairobi ko nyoranga ense mugete gusema dale ense mugete guse nembakazi egura bure uti yaboro ya siasa egucanga mushabantu mo none kinyombe kimbona na iguru kalugwatura kantu kabwata kunjema tantu meto kusiyana bagusibonse bali bamanyetenga bayinimbara abantu bandembara no kiburuburu kiko ba Nairobi akini gusiga iga undi tumati ngo no munubi oyonka biraki twensi tumayite kuna bagusiga ya nabantawo aba bali gusiga iga abangene kusiba kwanda igo ikiburuburu kiko ba ekiagere community umugusige manyitenga oyo mumenyete komo nere ndugu yawo kandi basomete bukuma no ekiagere endugu yawo nori mumenyete komo igo buruburu chiko bagusiga iga n'abantu bonsi barabarayi n'abakristo bari bamanyete nyasaye kandi bamanyete gusaba igo bano ntokwerenga nato kali Nairobi bamanyete ngeye nyomba giteke ngisaku gitega igo ga buruburu chiko entongo shungera ko bayin ko boria andakera tujuna ko batukura abasaye batwalira ogosemeria okungi sana gutyase ti oburayi buraro na muno mbaranyara ko bagusibwa se kegetambi muna twaroche ase county government ya Kisii ngwarocho abasaye bayiru bituka to kibikegalia igonga ngo abachagire kuligererwa no jo semeri ngore paka igoronga abasaye batware basemeri paka igoro sengenje bono to at least bono to bate serikali at hand ogosemeri na kigotabe ikiagera oru taraba bugaka mono ruto taraba bugaka mono igona abasaye wikabarige onye bachagire kuligere dugusa ngo bakayigoro mbaraba no batabya abasaye aba babeire ekiaro karate se trabalo che ritmas pepa babe kiaro kararikia egere ba go kibali ba kuruwa chigasi ngana basaye nkonyara bali nabali basaye ba uchigasi bali kina baro buchingaki barra bakaka asokoya obasenga kiato chagwake kuba ngano musaye nayo kemanyete aba usiba bateba ngamuntu manene ndiyo iriyo kono bosebi boria agokoa igo ngakie abasaye mbarigeri kumana ekogera none county government around ye ganja beka abasaye office ne serikali ene ni batebe ke abasaye office lakini aba iruchigasi abungo saba ngababekero kalikia kucha asabasaye bandi tusigurire rero tunyagwa tukora abare maru n'abagaka agotera se ministry liga ntonya ko tukwanira umuswati kurukwa Susan Muchache oyo tunete emurubiriyo gose wizareria ekurigeria emurubiriyo abantu abayiga njanya rekana serikali ya kunyara ko bagi kurwa kibese ngo cyasa abantu abayo bagwakano na monthly basis bako gukibe obeso kebo kebanya ko kwemenyeria abange bakiri gusaba kakabanya ko bakuburi mbali bakuburinga andake gose ekero serikali ya nyakuba igoswaro kurengana ne muruburiyo cyage tune serikali yiga mbakikunya ko abakurigirirwa mono na ande mpamentu bitoki bindi ngosemeri munoko ekogera osemeri ngoko bankobo ekina bateka rwasibikire bituma notegete byame Susan Muchache kwa sango mutena ndo muswati andoro n'umusazi ikiagera diri arenge ministry none yoko abagaka kibesa imechando jaringi
nona bagambi bagusinyungu bagachora chikwa gwebesa lirio takaeto munyaruka bose mumuru wako agachirite nyomba yerigena bacharuki ngaye permanent omenyete bwenyarete mbwenyarete egento bakorete bakari kweste president igateba nga ukugwika imyaka 70 kwagwo automatically chwe no ino bale maru boiga keriti no bana bakunya gutera uchumotu ane birama bune karoro automatic kwagwo chibeso de kwenya guchandwa tirende mono igo nindo chenga nalese kanja tawono iskuru kuchereka wa free baikirani chira baliete abagaka ba 70 bakana abale maru baligereri gwikyagera tali baragu banjite bakale mara andake wono tibiga tunja ko bato ko mu rubiga bwenkwana ya bene wono twatagi kubanga ne kati ko chimutu bayiga andake inkyura yako ko kwana usenkyu bwato bono yako ko kwana mune nkwana iga yo mwele ko to cyako bato ko mu rubiga ko abantu bosemera byo ko abantu bosemia no bosemera ko chimutu bayiga gato yana tuso ko chimutu ngote bikiro muntu konyote bile tutwara omulembe kyara chikanisa no mulembe abarayi bachorire no mulembe tigatunyuligie tonyonyole tunyutunyene asenyencho omulembe ayirire twarunya tanga chikura ka busenchako nchako ka president netiani yatiani igonko tebanga omulembe no tigatonyomente obo undi bwensi ubwate bitina binde undi bwensi ubwato bujubiri atigo checheri yabodi yamunga njubiri ntwabwa abantu osinabamo Kenya neyemo iyo taide chikura mohono baka 2022 onye tobigeti ekinekoti nekinekoti baligereri biri bigo tutu biri biro ekera kero monto nekena tete bari tagete corona igo tiga tutuale malembe no de buen sia sale kera ugo sabira pasabira nensi eto ya Kenya ekegera tali maraika tukwate intumanya bantu amakosa nkobale nekera makosa abe turi kunya kugacho umuntu matukonza tutware nkoro yo kwabirana tebi president byemano bagusinga byemano aso kwesoke aso bonge na bachora Uhuru Kenyatta nera bono tiga batubwatesi county government nera tigete bwatesi egere Kenya usiyito agendere mutu yego umwanjwa otangarika manyagitinga sichinga kechiga nande egarwanya ko bakonyora engana yayiga neke turigire tinga umusingi gwo gigusuka wuchimutwe no murembe uyotagire kurwasi chinsayemo cyonsi intenena obaye no mugwatani gwo kugwatana kwa NASA ebaye no mugwatani gwo kugwatana kwa Jubilee egento gego toreta muntu twensi mwanya bantu nako iko gwo chunyara ko baye tubura buru kirige taringeri ento gwo chunyara ko baye gokonya bono agarutwanya ko batukwanira yonsi nindenge tienga ebintu twakwanira byonsi nkwanyora ekemo bibere bose bitatu nyako bigugosemia ase chinga kyechiga nabo igo ase lituko lya rero tekarurigerere tie tonyako batugusirana ne no kugani ko ituko chasorenga akubwate sio yo mino bwato yo mino koboko ancho yo mino oyo ensemo tali lazima bendugu yao na bakonyara koba ijirani yao ngokuna kubuku bwatana kango twarigia na bwato gusuka buchimotwe tokonye gusiya ito eswe buchimotwe ito ikera bana so guchinyara koba kokora magendero akerenchera tukatwasirirwe ekinsemo ntenera ebyo bibiri bye serikali ibitari bye serikali amo ne county na so bwamo wekatinga kichinde kanda yakobe mkwalira ndia omurubiriyo yiga bwenkwana ya bene nigo na mubwate omusike stibarika mureko basorongo rwabusi nabo yigo mubwatani omunene ku basorongo yiga obwa okubwatana kwa Jubilee nabo yigo wekatinga kichinde katana ya watu busangamo nigo ndaga niye gutakira abosenu kwanya sai nabo yigo otegandere kuliri mwanya kitingene ro chigekeru ochomo gusi otegare no bosenu kwanya sai mbia muno mbia saru mishniwo andiko kitingin ngakende yansi montakete ntira bongoje nekara nyuwete ngije bongoje kigara TV eto yo mugusito nyokwana bagusi na intungu bole bagusi nga tegara mwanya gitinge egere tonyora mangana ye muno yitotoko yo okay